Аколлегиа аилатәара аартуа Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, ажәахәқәа рыла иқәгыларан иҟоу иҳаҩсыз ашықәсазтәи есынтәатәи русураҿы ирылшаз азы аинформациа аныҟарҵо хадаратәла алкаақәа ирзааҭгыларц. Ареспубликаҿы азакәанԥҵара аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәои, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара зеиԥшроуи, урҭ раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәуи рзы ажәахә ҟаиҵеит апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Иҳәеит имҩаԥгаз агәаҭарақәа ишаадырԥшыз азакәанԥҵара аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ шамаз 123-нтә. Урҭ рзы анырра ҟарҵеит апрокурорцәа. Апрокуратура аусзуҩцәа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан убасгьы рхы иадырхәон аконтрольтә палата аматериалқәа. 2019 шықәсқәа рзы афинанстә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ аман Аҟәеи Гагреи рхадарақәа рҵараусбарҭақәа русураҿы. Убас Аҟәа аҵараусбарҭа аҳасабеилыргаҩ хада 1 400 000 мааҭ аԥара нылхит лара ишылҭахыз. Уи азы ашьауӷатә ус хацыркуп лара лганахьала. Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аусбарҭа 2016-17 шықәсқәа рзы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Маҷара ақыҭан аӡымҩангага шьҭарҵар акәын. Уи ахә 22 442 000 мааҭ иреиҳан. Аусурақәа нагӡамызт, аԥара ныхын. Уи азы анапхгаҩцәа рганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп. Аԥсны Ахада ачымазара аҿкаанкыларазы иусԥҟа инақәыршәан агәаҭарақәа мҩаԥган ауаа рхы шымҩаԥырго аилкааразы. Ари аус аганахьалагьы аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амоуп. Ажәахәҟаҵаҩ хаз ҷыдала дазааҭгылеит акоррупциа азҵаара. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари аус аганахьала азакәан арӷәӷәаразы апрокуратура ахада еиқәнаршәаз азакәан апроект нашьҭоуп атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ишҟа. Аколлегиа аилатәараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аҟәа ақалақьи араионқәеи рпрокурорцәа. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа еихшьаало апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит, азакәан аԥҟарақәа рынагӡашьа ахылаԥшра шырӷәӷәатәу ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.